En Ex-Professer aus dem LG, de Fernand Pütz, war bei eis an der Schoul fir eng Konferenz ze halen mam Numm Procréation, Mythes, Science et Croyances. Mär hunn eis virdrun Zäit geholl fir e klengen Interview mat him ze man. Den 11 November huet d'Amicale vum Escher Kolléisch en Owend bei eis am Lycée organiséiert. Dofir gouf den Här Pitz, fréiere Franséischproff, invitéiert, fir iwwer d'Mythe vum Kannerkréien ze schwätzen. Wéi giff Dir Är Presentatioun Jugendlecher resüméieren? Den Owend schwätze ech iwwer en Thema, deen net esou oft behandelt gëtt, dat ass dee vun der Prokreatioun. An awer d'Fro, datt e ganze Koup Mythen och ënner Jugendlechen haut bestinn iwwer Contraceptioun, iwwer Kannerkréien an esou virun. An ech versichen ze weisen, wou déi falsch Iwwerzeegungen hierkommen a wéi hautdesdaags och nach ëmmer Mythen kreéiert ginn. Dat ass doriwwer, wou ech den Owend wëll schwätzen. Wéi sidd Där an Ären ale Lycée komm fir de Virtrag ze halen? Ma ech si Member vun der Amicale des Anciens. Déi regroupéiert eigentlech all déi Leit, déi Première hei am Gebai gemaach hunn an déi offréieren e ganze Koup Aktivitéiten. An an deem Kader ass dat heiten elo fir d'drëtt, datt ech am Lycée eng Konferenz halen. Wéi eng Erënnerungen erwächen, wann Dir hei an de Lycée zeréckkommt? E puer béis Momenter sinn, mengen ech, an all Beruff dran, awer ganz vill gutt Erënnerungen u Reese wou ech mat Jugendleche gemaach hunn an och soss e ganze Koup flott Aktivitéiten. An am Allgemengen, hoffentlech, war d'Relatioun wou tëschent eis bestanen huet, positiv. Wéi huet Äerch Är Aarbecht hei um Lycée gefall? Ech war éischtens emol iwwerzeegt vu mengem Fach. wat ech enseignéiert hunn, also gären Literatur enseignéiert, an zweetens awer och, wat fir mech ëmmer wichteg war, dat war de Kontakt mat de Jugendlechen. Ech wollt also net, wéi ee seet, e Fachidiot sinn, mee eigentlech mam Jugendlechen zesumme schaffen, vläicht op d'Liewe virbereeden. Wat ass AFEC an wat sinn Är Ziler? D'AFEC ass d'Amicale vum Escher Kolléisch. Eis Ziler sinn, genau esou wéi se am Ufank waren, 27, fir d'alleréischt Solidaritéit, fir déi Eeler, déi scho Première haten, deene Jonke sollten hëllefen, well do war Krisis. Dann gëtt natierlech och dann d'Frëndschaft ënnert eise Memberen héich gehalen, dass mer eis regelméisseg gesinn, esou Konferenzen organiséieren wéi den Owend. Eng vun deenen Aktivitéiten, dat ass eis Broschür fir d'Primaner. Do si mer déi allereenzeg am Land, déi esou eng Broschür ausstellen, wou eng Foto vun all Klass drop ass a wou eng Foto vun all Proff. Déi ass geduet als Souvenir, dass och an spéidere Joren Iech nach un d'Amicale kënnt erënneren.